Bolongo kwlaijak bag ni simi mwnam bahai phaima bai belaino upla kapla chenglaijak Kailasahar amchaio. Koktwma saimankha mwnam bahaini bagwi lama twi laisani tong kusung tongnai lukurok simi chengwi amchaini lukurok belaino tong kesebo kwlaijak. Patimung patikha Goldarpur Gram Panchayat amchaini 7 nong ward o. Kailasaharni Gurunagar block bai khobjak Goldarpur Gram Panchayat ni Durganagar amchaio bostani simi mwnam bahai phaima bai belaino amang chimang chalaijak tong kusung tongnai amchaini lukurok. Durganagar amchaini tong kusung tongnai lukurok nukha bosta bisingo manwi dajak mwnam bahai ongkhorwi tongkha. Haini bai paithago Kailasahar thanao koktwma rohorlaikha. Koktwma mankhe Kailasahar thanani naimatharok patimung thaio phai bosta phiyogwi naikhe nukha swi thwijak. Sal kisa romwino auli amchaini swirok kwmawi tongo, koktwma saimankha nokni swirokbo kwmawi tongo. Uansukjakha baniya khlainairok obo hai khe raida se tei horni jorao swirok khogwi tongo, yaktun khlai tongo. এটা কোন জায়গা? দুর্গানগর। আর কি নাম আপনার? রানা দেব। আর দুর্গানগরের এটা কত নম্বর ওয়ার্ড? 1 নম্বর ওয়ার্ড। আর পঞ্চায়েত? গোলদারপুর। কি হয়েছে এখানে? এখানে সকালবেলা দেখা গেছে একটা ফুটলা, ফুটলার ভিতরে কি আছে কি না আমরা কইতে পারতাম না, ফুটলাটা বাঁধা আছে। মানুষ আইয়া এখানে দেখে জড়িত হইছে, প্রচুর মানুষ। তারপরে আপনারা মানে কি দেখলেন? দেখে কিছু বুঝছেন যে এটা কিছু বোঝা গেছে। কি মনে হইতাছে? কি মনে হইতাছে এখন তো এটা তো আমরা কইতে পারতাম না, ফুটলা না খুললে তো এটা বোঝা যায় না কি আছে, ফুটলা গন্ধ বাইর হইছে। তো এই হিসেবে কি জানাইছেন নি থানাতে বা কিছু? হ্যাঁ, জানাই হইছে। তো আইসেনি থানার থেকে? না, এখনো আসেনি। কতক্ষণ আগে জানাইছেন? ওরে, কত সময় আগে জানাইছো? 2 ঘন্টা। 1.5-2 ঘন্টা জানাই। 1.5-2 ঘন্টা পরেও এখনো থানা আইসে না? থানায় আইসে না।